Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат. Бюгюн кеси къыйыны бла ишлеген адамны юсюнден хапар айтайыкъ. Багъатырланы Борис, кесини къыйыны бла бир джерде талай джыл болады ишлегенли. Аны юсюнден хапар айтайыкъ, кёргюзген да этейик. Сиз да бизге къарагъыз. Ассаламу алейкум, Борис. Алейкум салам. Борис, сен былайда ишлегенли къалай болады? Къачды 12 джыл боллукъду. Сен былайда ишлегенли, Борис, ун сатыу кёб болгъанмыды, огъесе азыракъ боламыды? Джангы келгенимде кёб эди, бусагъатда уже къарыусузуракъчыкъ болгъанды бир аз. Ол нени юсюнден айтады? Адамла гырджын биширген азыракъ этген болурла юйден, э? Огъай, сёз ючюн, сатыучула кёбле да, сора ол себебден хар джерде да, бусагъатда хар тюкенде да барды да, ун да, шекер да, джау да, къайдам. Сора анга кёре бизде да бир кесек. Ну, шукур Аллахха, былай баргъаны да боллукъду, сёз ючюн. Къайдам. Борис, а ун къарыусузуракъ заман не заман болады? Неда кёбюрек сатылгъан заманча, Къурман дегенча, Ораза дегенча? Ораза бла Къурманда кёбюрекчик болады. Борис, сен ишлегенли унну качествосу дейим, тургъаныча турамы сен билгеннге кёре, огъесе игирекми болгъан, къарыусузуракъмы болгъан? Огъай, тургъаныча турады. Возвратым болмагъанлай барыб турабыз алгъынча. Мен ангылагъанма, джугъу тюрлемегенди, сёз ючюн, тургъаныча турады. Борис, ма бу иш тынч иш дерча тюлдю, машокланы кётюрюб, тюшюрюб, хаман кёб ауур ишле бла кюреширге керек болады. Къалайла келдинг сен ма бу ишге? Да къайдам, кесимча къалайла келгенимни да ангыламадым, а так, былайда башха джерде ишлей эдим да, артда былай эни иеси чакъырды мени, бир ишчик барды, келиб ишлемеймисе деб. Ну, алайла джарашыб къалдым, сёз ючюн. Энди тынч иш тюйюлдю, но шукур Аллахха, ишлерчады, Аллахха шукурла болсун. Бу ауур ишден кёбле чыдамай кете-кете бара болурла. Сен талай джыл да была ишлегенли, былайдан кетмей къалай турдунг алай бир джылны? Энди амалым да алай болур эди, сёз ючюн, бир джерге кирсем, мен талай джылны алай ишлеген адамма, бери дери да. Ишлегенме башха джерледе, алада талай джыл ишлеб алай кетгенме. Келген эсенг, уже до конца барыргъа керекди, ишлерге керекди, сёз ючюн. Ишлерик болмасанг, кесинги да алдамазгъа керекди, миллетни да аллында. Келген эсенг, ишлерге керекди, сёз ючюн. Борис, хар ишде да игиси да бар, аманы да бар. Энди аманы ауру иш болгъанын кёребиз, билебиз барыбыз да. А иги джаны, сен билиб, не заты бар ма бу сен этген ишинги? И неси да игиди, алыучу да иги. Къайдам, мен кесимча джаратама ишими, къайдам. Къайдам, тарыгъырча тюйюл айтыргъа. Келишиб турсанг, миллет бла да, джамагъат бла да, Аллахха шукурла, неси да игиди. Къайдам, къарыуубузгъа кёре къараргъа да кюрешебиз, къайдам, бир айтыб айланыргъа да керек болмаз. Энди келтириб бир кетигиз деселе, бу къартыракъ адамла, кесим элтиб кетгеним да болады юйлерине, къайдам. Адам айтырча къыйын тюйюлдю. Кёзюм салыб ишлесенг, Аллахха шукур, ишлерчады. Къайдам, андан башха энди. Борис, ун къайдан келиученди? Незлобныйники келеди, Новоалександровский келеди, Зеленокумскийден келеди, сёз ючюн. Ну, кёбюсюне Новоалександровскийники келеди. Ол керти айтылыб тургъан иги уннга саналады. Ма бу полуфабрикатла этгенле да ол унну кёб алыб турадыла. Хычын ийле, чакчак этгенле, сёз ючюн, халва. Кёбюсю ол унну алыб турадыла. Ну, в основном полуфабрикатла этгенле кёбюсю аны бла ишлейдиле. Борис, эртдерекледе унну таза будайдан этелле деб, тартдыла, этдиле, бердиле деген аллай сёз бар эди. Аны элеб, алай этген этелле. Бусагъатда бир затла къошхан этелле унлагъа деген хапар бар. Сен андан хапарынг бар? Ой, андан хапарым джокъду мени, честно. Былай деб айталлыкъ тюйюлме аны юсюнден, сёз ючюн. Алгъын первый сорт, второй сорт, высший сорт деб болуучан эди. Бары да бюгюнлюкде высший сортха саналады да. Ол некди алай? Да кёбюсюне хо высший сортну чыгъарадыла. А так энди первыйи да барды, второю да бар, къара уну да барды, сёз ючюн. Ну, бизге, районнга бусагъатда кёбюсю акъгъа айланыб къалгъанла, неге айланнган эселе да. А унунг бар, редко бири чыгъады, былай первый сорт унугъуз джокъмуду деб соруб тургъанла. А так, къайда, менде основной высший сортду. Соргъанла да болады, первый сортугъуз джокъмуду деб. Основной былай пожилой возрастда бек джашагъан адамла сорала кёбюсюне, соруб турадыла. А так энди былай кёбюсюне всё равно первый сортдан эсе акъны излейдиле. Высший сортун излеб турала. Борис, машина бла ун келген болса, шекер келген болса, бир джолгъа ненча тоннаны которургъа керек болады? Сёз ючюн, 20 тонна келгени болады, 10 тонна келгени болады. В основном 20 тонна келиб къалгъаны болады. Ол 20 тонна да неменики келеди. Айтдым да, аллында да Новоалександровский деб ол келеди. Кёбюсюн ала бла ишлеб турабыз, сёз ючюн. А шекерден энди 5 тонна зат алабыз алай. Хар кёзюуде шекерин да алай къуру неме этмейди, но шекерден азыракъ алабыз, сёз ючюн. А так 5 тоннадан кёб алмайбыз шекерни. Кёбюсюне ун. Шекер а къайдан келеди, Борис? Шекер Пятигорскийден келеди, сёз ючюн, база барды, андан келтиребиз шекерни. Борис, а бизде элде тирменле болуучан элле. Бизде элде тирменден неда вот эркиншахарский шекер деген кесибизде этилген, аллай джукъ келемиди бери сатылыргъа? Келеди, но бизни именно ма мен ишлеген тюкеннге келмейди, а так башха тюкенле аладыла, башха тюкенлеге келеле. Бизники не эсе да, эртдеден бери Краснодар бла ишлеб турабыз да, алгъын алыб тургъан эдик, артда не эсе да завод тохтагъан этген болурму эди дейме. Краснодаргъа кёчюб турабыз бусагъатда, сёз ючюн. Кесибизде былайлада ун тартханла бармы, сен билиб? Огъай, бусагъатда болмазла ун тартханла. Бар эди да алгъын, ол, по-моему, эртде джабылгъанды ол, по-моему. Борис, мешокланы кётюрюб тюшюрюб, хаман алай этиб тураса, саулугъунга татыймыды ол, белинге, сыртынга? Бусагъатда татымайды, энтда пока ангыламай барама, шукур Аллахха. Энди былай бир выходной кюнюм болгъаны болса, былай аз-аз билдиреди. А так, шукур Аллахха, пока билдирмеген орнунда. Но аурутмайды, айтыргъа. Чыдаб тураса былай ишни? Чыдаб турама, хо. Борис, сеннге ненча джыл болгъанды? 47 джыл болгъанды меннге. Джагъада джашайма, Джагъа школда окъугъанма. Школдан сора къуллугъунг болгъанмыды? Водительме, так андан сора окъума. Мынга дери къайда ишлей келгенсе? Мынга дери электронный заводда ишлегенме, андан сора былайда районный пекарняда ишлегенме. Къайдам, андан сора джукъ да ишлемегенме. Борис, юйюнг, юйдегинг, ненг барды? Юйюм, юйдегим, юч сабий, барыбыз да беш адамбыз. Джагъада джашайбыз. А юйдегичинге къаллай болгъанды? Бирине 14, бирине 7, бирине 11 боллукъду, сёз ючюн. Кесинг сабийлеринг уллу болсала, алай айтыб, ким болуб ишлесе сюйюрюнг тамбласында? Ол кеслери нени сайларыкъ эселе, аны дерик эм мен. Къайдам, врач болса да къачмайма, сёз ючюн. Къайдам, андан ары учительликден да неме этмейме. А так андан ары кеслери сайлагъанлары болур, Аллах айтса. Сен кесинг энди акъылынг болса, былайгъа окъурукъма, былай болуб ишлерик эм деб, аллай джолунг бармыды? Огъай, джокъду. Сёз ючюн. Энди мен кесим, сёз ючюн, радиомонтажникни джаратама, например, кесим радиомонтажникни джаратама, пайкада да ишлеб тургъанма, электронный заводда. Электрик чотну неме этерик эм, основном окъурукъ болсам, ол профессияны джаратама барындан да бек кесими. Интересим барды бир кесек анга, сёз ючюн. Уллу джукъ да этмегенликге, но электрониканы бек джаратама, ма бу немеледе, профессиядамы дерикме. Борис, энди ушагъыбызны ахырында къараучулагъа да бир алгъыш сёзле бир айтсанг миллетибизге саулай да. Да миллетибизге Аллах сюек саулукъ берсин, кёб джашасынла. Не муратлары бар эсе, Аллах ол муратларын берсин. Аурууладан Аллах, къыйынлыкъладан барыбызны, миллетибизни, джамагъатыбызны Аллах сакъласын барыбызны да. Къайдам, кёб джашасынла. Чырмаудан Аллах сакъласын барыбызны да, миллетибизни да.